この電車は横須賀線久里浜行きです。前4両は途中の逗子止まりです。グリーン車は4号車と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要です。次は保土ヶ谷です。This is a Yokosuka line train for Kurihama. The first 4 cars will go only to Zushi. Green cars are car number 4 and number 5. A green card ticket is required in the green car. The next station is Hodogaya JO12. まもなく保土ヶ谷。お出口は右側です。The next station is Hodogaya JO12. The doors on the right side will open. 次は東戸塚です。この電車には優先席があります。優先席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら席をお譲りください。お客様のご協力をお願いいたします。The next station is 東戸塚 JO11. There are 5 seats in those cars. Please offer your seats to those who may need it. 「
は右側です。The next station is 東戸塚 JO11. The doors on the right side will open. 次は戸塚です。The next station is 戸塚 JO10. ブルーラインはお乗り換えです。The next station is 戸塚 JO10. The doors on the right side will open. Please change it for the Tokaido Line and the Yokohama Subway Blue Line. 北海道線下り電車、まず乗りと同じホームの4番線から平塚行き、その後3番線から沼津行きの順に発車をいたします。
は大船です。The next station is 大船 JO9. 大船お出口は右側です。東海道線、根岸線と湘南モノレールはお乗り換えです。電車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。The next station is 大船 JO9. The doors on the right side will open. Please change it for the Tokaido Line, the Negishi Line, and the Shonan Monorail Line. Please watch your step when you leave the train. ありがとうございました。大船に到着です。本日の開特線内遅れの影響は大船駅である大船の遅れで到着されます。電車を止めまして